Diolch o chi am eich croeso, braf o'ch gweld chi gyd. Gawn ni gannu'r efyn y cyntaf, sef 24. Rhif 24. Cenwch fawr i'r arglwydd. Ddeiar fawr i gyd. Gam ei achawdwriaeth molienwch efo hyn. Mynegwch ei ogoniant trad yr chafedig yw. Mae'n ben goriwch y diwiau. Mae'n arglwydd dynol ryw gan y blaen. Dwi darllen gyfeillion o'r 15fed benod yn Efengyl Mathew ar 20 adnod cyntaf felly. Yna daeth Phariseaid ac ysgrifenyddion o Jerusalem at Iesu, oedd o'n Galilea, ydych chi'n gwybod ar yr adeg. A dweud, pam mae dy ddisgyblion di yn troseddu yn erbyn traddodiad yr hynafiaid? Oherwydd nid oedynt yn golchi ei dwylo pan fyddant yn bwytau bwyd. Atebodd yn tai hwy, a pham, yr ydych weithiau yn troseddu yn erbyn gorchymyn Duw mwyn eich traddodiad. Oherwydd dywedodd Duw, anrydeddad y dad a ddam, a bydded farw'n gelain y sawl a felltithia ei dad neu fam. Ond yr ydych chwi yn dweud, os dywedd rhywun wrth ei dad neu fam, offrwm ei ddiw yw beth bynnag a gallasu ei dderbyn yn gymorth gen i fi. Ni chaiff anrydeddu ei dad. Ac ydych wedi dirymu gair Duw mwyn eich traddodiad chwi, ragrythwyr. Da y proffwydodd Eseia amdanoch. Mae'r bobl hyn yn fan rhydeddu a'i gwefusau, ond y mae ei calon ymhell oddi wrthyf. Yn ofer y maent yn faddoli, gan ddysgu gorchmynion dynol, fel athrawieithau. Galwodd y dyrfa ato, a dywedodd wrthynt, gwrandewch a ddeallwch, nid yr hyn sy'n mynd i mewn i enau rhywun, sy'n ei halogi, ond yr hyn sydd yn dod allan o'i enau, dyna sy'n halogi rhywun. Yna daeth ei ddisgyblion a dweud wrtho, a wyddos di fod y Phariseaid wedi ei tramgwyddo wrth glywed y eiriau. Atebodd yn tai,
Pob planhigyn na phlannodd fy nhad nefol, fe di wreiddir. Gadewch iddynt arweinwyr dall i ddeillion ydynt. Os bydd rhywun dall yn arwain rhywun dall, bydd o ddau yn syrthio i bydew. Dywedodd Pedr wrtho, eglura'r ddameg hon i ni. Meddai Iesu, ydych chwithau yn dal mor ddiddeall, ond ni welwch fod pob peth sy'n mynd i mewn i'r gennau yn mynd i'r cylla ac yn cael ei yrru allan i'r geudy. Ond dyma'r pethau sy'n dod allan o'r gennau yn dod o'r galon, a dyna'r pethau sydd yn halogi rhywun. Oherwydd o'r galon y daw cynllunio drydionus, llofruddio, godinebu, piteinio, lladrata, camdystiolaethu a chablu. Dyma'r pethau sydd yn halogi rhywun. Ond bwyta a dwylo heb ei golchi, nid yw hynny yn halogi neb. Amen. Rodded yr arglwydd ei bendith ar y darllen a'r gwrando o Iair Sanctaidd. Yr ail emyn gyfeillion ydy'r rhif 687. 687. Dal fi fy niw, dal fi i'r lam. Yn enwedig dal fi lle rwy'n wam. Dal fi yn gryf nes mynd i maes o'r byd sy'n llawn o bechod cas. Dysg i'n fy niw, dysg i'n pa fodd i ddweud a gwneithir wrth dy fodd. Dysg i'n ryfela ar ddraig heb goll, a dysg i'n goncro'n hechod o'r. Ganon ni'r emyn drwyddo. 687.
Cawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Fel dad a thad ein harglwydd Iesu Grist. Da ni yn ddiolchgar ein tad ein bod yn cael ein hunain yma yn dydy ar fore dydd yr arglwydd fel hyn. Fel y mae dy eglwys wedi gwneithio ar hyd y blynyddoedd, ar hyd y canrifoedd yn wir. Fel y bu y disgyblion yn yr oryw hystafell. Ac ar y dydd cyntaf o'r wythnos, yr arglwydd Iesu Grist yn ymddangos yn y canol ac yn dywedyd tangnefedd i chwi. Dyro ein unau ein tad gael profi o'r tangnefedd yna y bore yma. Yn dawel yn gwybod dy fod ti yn y canol yn ymplith ni. Pan oedd y disgyblion yn felly ar lan y môr Galilea, a'r arglwydd Iesu yn atgyfodedig. Iesu Grist yn sefyll yn eu plith nhw. Neb yn deud pwy oedd o, pawb yn gwybod pwy oedd o. Pawb yn gwybod pwy oedd yn sefyll yn y canol. Dyro ein unau hefyd arglwydd adnabod y lais di y bore yma yn bywydau ni. Adnabod y bresenoldeb. Gwybod o arglwydd o fod yn cadw da ddewid o fod yn bresennol lle bynnag y mae bobl cyfarfod yn dy enw di. A peth mor hyfryd ydy hynny. Da ni wedi gweddio yn barod ein tad y bore yma am ras i daddoli di mewn ysbryd a gwirionedd. A dyro ni ras i meithir hynny. Mae'n amhosib i ni guddied rhagddod ein tad, achos ti a wyddos bob peth am bob un ohono ni. A felly dyfod fel ag yr ydym sydd rhaid i ni. Gan ddeisif dyfaddeiant a thras tuag atom. A chan gwybod y fod yn rhoddi yn helaeth arglwydd, o thrigafedd a ddawn arglwydd. I ni arglwydd yn ôl da ddewid a thras. Diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist ein gwaredwr. Am ei farwolaeth iawnol ar y groes. Iddo fo olchi ymaith ein pechodau ni. Yn unau yn dod yn ôl o hyd i'r un lle megis ac yn sefyll ar yr un tir. Yn yng Nghrist, heb yng nghyfiawnder fy hun rhwng sydd o'r ddew. Y cyfiawnder sydd o dduw trwy ffydd. Efo dad, felly byled y bendith ar bob un sydd yn bresennol y bore yma, ac ar bob teulu a gynrychiolir yma. Efo dad, wyt ti yn agos iawn at bob un ohono ni, yn llon pob lle ac yn bresennol yn bob man. Efo dad, agor dy air i ni y bore yma, a dyro i ni arglwydd bendith o fod yn meddwl ac yn ystyried be wyt ti'n ddeud wrthon ni yn yr ysgrythur. Cofio am y rhai sydd o'n cwmpas ni. Y rhai enwyd arglwydd wrth gyhoeddi y bore yma. Rhai sydd yn aelodau yma heb fod yn bresennol lle bynnag y maent. Da ni'n gweddio dy fendith ar y cyfryw rai. A thras i a law i achau ac i gryfhau. O arglwydd ac i gynyddu gwaith dy ras mewn calonnau. Fel y byddwn arglwydd yn cychwyn yng Nghrist ac yn tyfu yn ddoedd. Ac yn ffwytho arglwydd. A ffrwyth yr ysbryd glân a ddisgrifir i ni yn ddysgrythur. Efo dad, pawb sydd angen ein gweddiau, bobl da sydd yn cwmpas ni, bobl da ni'n nabod, cymdogion wrach da ni ddim yn gwybod amdanyn nhw. Angen mawr sydd yn y byd mae'n tad. Angen mawr am yr efengil. Angen mawr am yr efengil yn gwlad ni ein tad. Llwydda waith dy efengil yn plith ni. Cyfod eto arglwydd, rhai i ganlyn ar dôl,
I garu dy enw, i fod yn barod hyd yn oed i ddioddef dy fwyn, ac i fod yn oleuadau yn y byd ac yn halen y ddeiar. A ni'n gweddio dros yn plant ein tad. I ti estyn dy law, a chyffwrdd a calonnau. I ti anfon yr ysbryd glân, i ti fod ar gwydd yn llwyddo gwaith ras mewn cenhedlaeth newydd. O, nefo Dad, diolch i ti. Diolch i ti dy fod ti yn ben arglwydd ar bob peth. Diolch i ti dy fod ti yn gwrando'n gweddia ni. Ac wedi roddi ni ffordd i ddod ata ti hyd at o'r seddwaith y gras. Fi arglwydd am y rhai yn dioddef yn Ukraine ac mewn mannau eraill yn y byd. Rhai yn dioddef newyn, effeithiau'r rhyfel, clefydau, arglwydd, erfynion arglwydd am dy drigaredd, dros dy eglwys sydd dan erledigaeth ar draws y byd. Yn brodyr yn chwiorydd, yng Nghrist Iesu, heb y rhyddid sydd gennym ni. Gyda hwy arglwydd, llwydda dy waith yn ei plith. Gogoneddad am dy enw mawr bob amser. Y sancteiddiad dy enw. Am yn bod ni'n gofyn y cyfan oll yn enw ac yn heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Ac hwnna'n dysgodd i weddio gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw. Eled y deyrnas, eled deyrnas, megis yn y nefoedd, felly ar y ddeir. Maddau ni yn dyletsio. Ac ac arwain. Bydd y gwared ni cadw. Yn sydd o ti y bwydys. Ner a anwyn. Rhos. Ganwn yr emyn gyfeillion 180 a 5. 180 a 5. Mae dy air yn abal i'm harwain, drwy'r amialwch mawr ymlaen. Mae ein golofn olau eglur, weithiau o niwl ac weithiau o dan. Mae'n ddible yn do fe, fwy na'r ddeiar. Fwy na'r nid. 180 a 5.
Mae'r testyn y bore yma gyfeillion yn yr darn o'r sgrythyr, y 15 bennod o'r Efengyl yn ôl Mathew, a'r 8 a'r 9 o'r adnodau. Cyn I mi ddarllen y testyn, rhaid mi just nodi bod yr ysgrythyr yn dangos wersi I ni, weithiau yn gadarnhaol yn dydi, ac weithiau yn negyddol yn dydi. Fel enghraifft, mae gennych chi card y gymydog fel ti dy hun sydd yn gadarnhaol, yn positif yn dydi. A wedyn mae'r deg orchymyn yn dangos hynny yn negyddol yn dydi. Mae'n dweud 9 dineb, 9 law, 9 adrata yn dydi. Mae o, os da chi isio disgrifiad o beth ydy caryd y gymydog, mae'n rhai pethau yn does sydd yn groes I hynny, a weithiau mae'r ysgrythyr yn dangos fel yna. A'r un fath efo'r Testament Newydd roedd I sylw, Iesu Grist yn roedd I sylw i'r Phariseaid yn tydi. A mae'n dweud wrth I ddisgyblion, dochelwch meddwl o, rhag syrdoes, rhag byrym y Phariseaid. Yr hyn yw'r rhagrydd, yn rhywbeth i'w osgoi yn does. A dyna sydd gynnon ni yn y adnod y testyn. Mae'r arglwydd Iesu Grist yn dyfynnu o'r 9 bennod ar 20, dwi'n meddwl, o broffwydoliaeth Eseia. Mae Eseia Duw yn deud am bobl yr oes honno. Ac mae'r arglwydd yn cymhwyso yr un geiriau yw oes ei hun. Nesau y mae y bobl hyn ataf a'i genau am hanrydeddu a'i gwefusau a'i calon sydd yn bell oddi wrthyf. Mae'n ddarlun yma trist yn does o addoli oeraidd ffurfiol, bobl yn plesio I gilydd yn gwneud y peth disgwyliedig, ond dim gwir addoli Duw yn y peth, Ryw trefn eglwysig, trefn crefyddol. Mae'r Phariseaid yma wrth gwrs yn elyniaethus I Iesu Grist, maen nhw wedi dod o Jerusalem, y bobl bwysig yma, I herio yr arglwydd Iesu Grist. Ac yn aml iawn maen nhw'n I herio fo trwy achwyn ar ei ddisgyblion nhw, dydyn. Mae dy ddisgyblion yn gwneud hyn, neu dyn nhw ddim yn gwneud hyn, ac yn y blaen. A dyma'r achos, dydy dy ddisgyblion di ddim yn golchi dwylo cyn y molchi. Bydden nhw, ynddo. Fydden nhw'n gwneud. Nid glanweithra oedd o'n nacio, ond rhyw ddefod grefyddol, ynddo. Da chi'n gweld, oedden nhw'n bobl sanctaidd ac oedden nhw'n eisiau dod â dim byd, hel dim byd i'w bol, i'w cyrff. Oedd yn mynd I halogi nhw mewn unrhyw ffordd. Ac oedd hynny'n wedi mynd yn arferiad, ac oedden nhw'n dweud, beth sy'n mater medden nhw? Dydy disgyblion di Iesu ddim yn dilyn y drefn sydd yn gyffredin yn ymhlith ni. A mae Iesu Grist yn dydy yn ateb cwestiwn efo cwestiwn arall. A mae o yn gofyn pam da chi'n gwneud troseddu gair Duw trwy'ch traddodiad eich hun. A da ni'n mynd I sylwi ar yr hyn sydd yn yr ysgrythyr yma gyfeillion. Beth sy'n nodweddu y grefydd yma, sydd yn wers I ni ac yn wers i'r eglwys ym mhob oes. Beth sydd y tu nôl, neu beth sydd yn dangos y cyflwr a leithus hyn. Wel, yn gyntaf gyfeillion,
Dirymu gair Duw, ynde? Gwneud bywyd yn haws mewn ffordd, yn dydi? Yr glastwreiddio gair Duw, ynde? Wneud o tynnu'r bar i lawr, os liciwch chi, i rhywbeth sydd yn siwtio ni, ynde? Deud, Duw, mae hynna y fama dwi eisiau fod. Uwch ben y lefel yma, mae o'n gymeradwy ac yn ganmoladwy. Ynde? Dim y fanne, y fama ar dwi, y fama. A tric y corban oedd gynnyn nhw, ynde? Iesu Grist yn sôn am y gorchymyn anrydedda dy dad a fam. Ac oedd na ddim gwladwriaeth les nag oedd yn y wlad honno. Oedd yr bobl, y plant, pan oedd ei rhieni yn mynd yn oedrannus yn edrych ar ei hola nhw. Ac yn defnyddio ei hadnoddau ariannol ac yn y blaen. I gynnal ei rieni yn ei henaint. Ynde? A dyna oedd yn weddus. Ond wrth gwrs, oedd gen rhain rhyw drefn grefyddol i osgoi hynny. Ac os oedd nhw'n deud wrth dad a mam, ylwch, da chi'n gwybod beth sgynna fi o fama? Beth bynnag sgynna fi? Hes, y meddiannau, pob peth sydd gyda i alle fod yn helpu chi. Dwi wedi rhoi ffens o'i gwmpas o. A dwi wedi rhoi o i Dduw. Ydych chi'n meddwl bod hynna'n beth gwych? Mae o wedi neilltuo. Mae o wedi addo i Dduw. Mae o'n rhof. Mae o'n corban. Ac wrth gwrs, oedd dim rhaid iddyn nhw anrydeddu i tad a'i mam. Ac mewn ffordd, oedd o'n siwtio i'r dim, achos be oedd wedi addo, oeddech chi'n gorfod roed, oeddech chi ar hawl i barhau ddefnyddio fo. Ydych chi'n gwybod? Oeddech chi'n medru gohirio y rhoddi. Ydych chi'n gwybod? Weddill y oes. A dyna, ydych chi'n gwybod, gyfeillion, newid gair Duw. Ynde? Newid gair Duw. Gosod, wrth gwrs, mi oedd yn doedd y corban yn yr Hen Testament, mi oedd yr modd i neilltuo pethau i Dduw, ond ydych chi'n gwybod, rhoddi un peth yng ngair Duw yn erbyn peth arall. Ynde? Newid beth sydd yn y Beibl. Mewn ffordd pellhau oddi wrth y Beibl, a ydych chi'n gwybod meddwl beth ydych chi'n meddwl sydd ynddo fo. Wrach, fatha, a ryw pictiwr o'r Beibl sydd yn gywir. Yr Hen Testament, Duw barn. Testament newydd, Duw cariad. Oedd Duw yn eitha strict yn yr Hen Testament. A rwan mae o yn fwy mwyn, mwy caredig, mwy goddefgar yn y Testament newydd. Ond mae hynna gyfeillion yn bell oddi wrth y gwir, yn dydi. Di Duw ddim yn newid. Yr un Duw ydi o yn sanctaidd ac yn gyfiawn, yn ben arglwydd, yn ogoneddus. A mae fab wedi dod i'r byd, ddim wedi newid. Ddim yn llais sanctaidd. Ddim wedi tynnu safon i lawr. Yna fo. Mae mor hawdd i ni yn tydi. Da chi'n gweld dewis yn yr ysgrythyr, beth sy'n dderbyniol gyda ni, a gwrthod beth sydd ddim, ynde. Hynny ydi, gosod yn diwylliad ni, yn ysgolheictod, beth bynnag ydi o, yn rhagfarna ni ar yr ysgrythyr. A da chi'n gweld, osgoi be da ni ddim yn cydweld â fo, ynde. Mae'n eryn yn does. Wir, os o'n i'n pregethu ar yr ail ddyfodiad, er enghraifft.
Os yna'n anodd i mi ffeindio emynau yn y llyfr yn Caneuon Ffydd, fyse, ar y pwnc yna, ail ddyfodiad Crist. Un o'r emynau ydy, mi welaf yn sôn am fod a gweld Iesu'n dod, nid ar gymylau'r nef, meddwl o, ynddo, ond yn person yr ysbryd glân, sydd yn wir, yn tydi. Iesu Grist yn dod ato ni. Iesu Grist yn closio ato ni. Trwy'r ysbryd glân, mae o'n dyfod felly. Mae hynny'n gwirionedd. Ond da ni ddim yn defnyddio'r gwirionedd yna i wadu ffaith y daw o'r arglwydd yn weledig, yn niwedd y byd, yn niwedd yr oes, i farnu'r byd mewn cyfiawnder. Mae'r Beibl yn llawn o hynny. A fedrwn ni ddim gwadu hynny. Da chi'n gweld, dweud, oedd y bobl y ganrif gyntaf yn credu hynny. Siŵr iawn bod nhw. Ond mae o'n yr ysgothydd, mae o'n ddatguddiad Duw yn dydi o'r dechrau i'r diwedd. Mae o'n ganolog yn llyfr y datguddiad yn dydi. Llyfr y datguddiad yn dod at hynny o hyd ac o hyd. Os da chi'n darllen trwy'r llyfr. Mae pwrpas gair Duw, gyfeillion, ydy llyfaru wrthon ni. Da chi'n gweld, i ni ddod dan i awdurdod a'i fendith. Ydy? Dyna di bwrpas o, dyna di bwriad gair Duw. Da chi'n gweld, nid i ni fod yn gwneud rhyw bethau yn ei enw fo, yn ôl yn doethineb ni, heb bod ni'n gwrando arno fo gyntaf, fel hyn y dywed yr arglwydd y nef, dyma benod olaf Eseia, a dechrau'r benod. Fel hyn y dywed yr arglwydd y nef yw fy ngorseddfainc ar ddeiar, yw lleithig fy nhraed, troedfainc fy nhraed. Mae y tŷ, ble mae y tŷ a adeiledwch i mi? Ac y mae y fan y gorffwysaf. Da chi'n gweld, dyn ni o'n eisiau codi tŷ i Dduw. Canis y pethau hyn oll a wnaeth fy llaw, a thrwo fi y mae hyn oll, meddo'r arglwydd. Ond ar hwn yr edrychaf, sef ar y trian a'r cystuddiedig o ysbryd, ac sydd yn crynu wrth fy ngair. Hynny ydi, y person sy'n dod at Dduw, ac yn ymostwm i'w air, arglwydd, beth sgyn ti ddeud wrtha fi? Ac os oes yna rhywbeth yn rwystro, da chi'n gwybod, rhywbeth sydd yn anodd i dderbyn, rhywbeth sydd yn anodd i ddeall, ymostwm. A dweud, wel arglwydd, dwi ddim yn deall hyn. Ond dim i, da chi'n gweld, a gwared a fo, megis, ynddo? Pan mae o'n dweud y trian a'r cystuddiedig gyfeillion, yn crynu wrth ei air. Wel, gyfeillion, am bod gair Duw yn tywys ni at Iesu Grist, yn tydi. Mae'n ei bwrpas i'r ddeddf. Mae'n ei bwrpas, gyfeillion, bod y safon mor uchel, a bod o'n ffeindio pob un ohono ni yn euog. Achos y ddeddf ydy'n hathro ni at Iesu Grist. Da chi'n bod, oedd yr Iddewon yn doedd yn ymfalchio. Wir, da chi'n cofio'r gŵr ifanc o Ludog neu fath at Iesu Grist, beth sy'n rhaid i mi wneud, meddwl fo, i dderbyn bywyd tragweddol. A Iesu Grist dweud, ti'n cadw'r gorchmynion? Ond mae'r dyn ifanc wedi bod, do, dwi wedi cadw mi gyd, meddwl fo. Ys pe dwi ddim o beth, anrhydeddyd y dad a thlam, na law, naw, dineb, ac yn y blaen. Ond da chi'n gwybod, gyfeillion, bydden ni'n dod at y bregeth ar y mynydd a Iesu Grist a dweud clwysoch dweud na ladd fyddo. Ond rwy'n dweud wrthych. Chi'n cofio'r geiriau?
Chi'n cofio'r adran yna yn y begedd ar y mynydd? Pwy bynnag sydd yn digiordd i frawd, a'i alw fo'n ffwrdd â fo. Ond mwrtrod i hynny. Pwy'n da chi'n dweud, ddim gwerth, sgan i'm amser iddo fo. Chi'n bod? Mae hynna'r un peth. Y casineb yna. Wedyn mae o'n dweud Iesu Grist pwy bynnag sydd yn sbïo meddo fo, mewn rhyw ffordd, wedi godinebu yn barod. Yn wir, da chi'n gweld hyd yn oed o edrych yn arwynebol ar y deg o'r chymryd, mae o'n dweud na chwennych eiddo y gymryd. Da chi'n fod gorfod gwneud dim byd i chwennych. Yn y galon, dydy? Yn y galon. Mae'r safon yn cael ni gyd yn eog. Da chi'n gweld oedd y Phariseiad yn tynnu'r safon i lawr, oedd o mor sanctaidd yn dweud, yn rhoddi, yn neilltuo, i eiddo i ddiw yn dweud, sori, mam a dad, fedra i'ch helpu chi. Da chi'n gweld fy sefyllfa fi, fedra i ddim. Dwi'n ddim o'r brebyddol, dwi wedi rhoi fe gyd i ddiw a fedra i'ch helpu chi, sori. Mae'n edrych mor dda, yn tydi? Mor dda, mae'n siwtio, yn dydi, dyn, mor dda. Mae'n gwneud bod yn dda yn peth mor hawdd, tydi. A dwi'n gallu mynd o gwmpas a llongyfarch fy hun, wedi cystal dyn, ynde? Fyddwch chi byd, dwi ddim angen Iesu Grist na'i aberth. Dwi am angen ffydd. Dwi'n angen cael fy ungo ar arglwydd Iesu Grist. Dwi ddim angen cael fy ngolchi yn y gwaed. Dyna pan mae o'n beth mor beryglus. Mae'n amhosib i ni cyfiawnhau ein hunain, tydi gyfeillion. Da ni angen maddeuant. Da ni angen cyfiawnder Crist yn gyfrifiedig arno. Mae gwisg ni yn hyll. Da ni angen y wisg o ddichod. Cyfiawnder Crist. Wedyn gyfeillion, yr ail beth y mae y bobl yma yn yr rhan yma, a mae Iesu Grist ydy'r camddeall ei gwir gyflwr. Ac yn yr achos yma, oedden nhw'n gwneud bywyd yn anoddach. Gwneud bywyd yn anoddach. Weithiau, da ni'n gwneud crefydd yn feichus. Yn dydan, mae posib gwneud crefydd yn feichus. Ac oedd rhain yn doedd yn golchi dwylo. Oedd hynny yn ychwanegiad, wrth gwrs, i be oedd yn ofyngol yn y gyfraith. Dim ond yr offeiriaid oedd yn ymolchi ac yn y blaen. Iddyn nhw fod yn seremoniol yn lan i wasanaethu Duw. Oedd rhain wedi cymeryd yr arferiad a wneud o'n gyffredinol. Achos bod nhw eisiau gwneud rhywbeth. Ydych chi'n gwybod? I deimlo bod nhw'n lan. Achos mae'n rhyw hen lais yno ni, does? Yn deud yno ni, dydy dy fywyd i ddim yn iawn. Mae ymhawdd, ydy? Mae ymhawdd. A be fedrai'n wneud i fod yn lanach? Ynde, i fod yn dda. A maen nhw'n trio meddwl am rhywbeth gallen nhw'n wneud. Rwy'n yn deitha fi. Wel, dwi'n dechrau poeni meddwl, dwi'n mynd gwneud dim byd dros neb. Wel, fachgen reit, anwyl a dwi'n gwneud dim byd o'i le, dechrau ôl i deulu ac yn y blaen. Ond yr deimlad yma yna fo,
Dwi'n gwneud dim byd i. Mae pobl yn gwneud pethau, maen nhw'n mynd ar daith nodedig ar draws, chi'n bod, maen nhw'n seiclo o John O'Groats i Land's End, neu maen nhw'n gwneud rhywbeth i godi lot o bres at, neu maen nhw'n mynd, maen nhw'n rhedeg y marathon Llundain, maen nhw'n gwneud rhywbeth. Maen nhw'n gwneud rhywbeth. Wrth gwrs mae gwneud y pethau yma yn bethau da, yn dydy. Mae o'n newyddion o hyd. Pobl yn gwneud pethau gwych. A codi swp o arian at achosion da. Sydd yn waith da, dydy. Ond dio ddim yn gwneud dim byd i newid y person sydd yn ei wneud o. Os dwi yn mynd i werthu fy hoff roddion a roddi'r tlodion a heb bod gennyf gariad, di o dda i ddim byd. Di'r pethau yma ddim yn mynd i newid dim byd o ran fy nghyflwr fy hun, am perthynas â Duw. Sylwch, mae'r arglwydd yn galw ar y dyrfa. Mae'r Pharisëd wedi dŵad yn dod, mae'r dyrfa, mae bobl Galilea wedi cilio nhw. Wel, mae bobl bwysig o Jerusalem wedi dŵad. Mae nhw am gael gair efo Iesu Grist. Cilio ni yn ôl. Mae Iesu Grist yn galw'r dyrfa nôl ato fo. A mae o'n deud, ac mae o'n rhoddi'r gwirionedd anodd i dderbyn. Nid o beth sy'n mynd i mewn i'r genau sy'n halogi dyn, ond beth sy'n dod allan o'i enau, y pethau mae'n ei ddeud, y pethau sydd yn dod o'r galon sydd yn halogi dyn. Yn y galon mae'r broblem. Tydi? Mae hyn yn dramgwydd i'r Pharisëau. Pedr yn dweud, da chi'n gwybod arglwydd bod chi wedi tramgwyddo'r Pharisëau wrth ddeud hyn? Mae o'n tramgwyddo, dydy. Pobl yn dweud, this is not like me, fydden nhw'n dweud. This is not like me. Nid y fi di hyn. Pam farin ni'n gwneud ffasiwn beth? Nid y fi. Dwi ddim y math yna o berson. You it. You it. Yna hanes yn yr Hen Testament yn does. Am y proffwyd Eliseis. Mae o'n mynd i Damascus. A mae'r brenin Syria, Ben-Hadad, yn wael. A mae o'n deud wrthi i was, Hasael ydi enw fo. Dos at y proffwyd Eliseis. Mae'n cymwch roddion efo chi a gofyn iddo fo, a dwi'n mynd i gael byw o'r clefyd yma. Wael iawn. Gai fyw. Mae Hasael yn dod i mewn at Eliseis y proffwyd. Da chi'n gwybod y hanes, mae'n siŵr. A mae Hasael yn gofyn y cwestiwn. Ydy o'n mynd i wella? Mi all wella. Mi all wella, medd Eliseis. A mae Duw wedi dangos i mi y bydd o farw yn siŵr. Mae'n mynd i farw. Y gall o wella. Wedyn mae'n rhyw ddistawrwydd. Ac y mae y proffwyd yn sbio i lygaid y gwas yma. Y prif weinidog yma, neu beth bynnag oedd o. A mae o'n dechrau wylo. Mae o'n dechrau wylo. A mae Hasael yn dechrau anesmwytho. A dweud, beth sy'n mater? Pam da chi'n wylo? Mae Duw wedi dangos i mi fod ti'n mynd i fod yn frenin ar Syria. A dwi'n gweld y bechgyn ifinc Israel, wyt ti'n mynd i fod yn lladd.
Y plant fydd yn cael ei lladd. Y gwragedd beichiogion fydd yn cael ei lladd. Y difrod wyt ti'n mynd i wneud yn gwlad Israel. Sy'n byd yn newid nag oes mae'n digwydd yn Ukraine heddiw tydi. Pe fydd y sail? A'i ci ydy dy was? Be da chi'n meddwl ydw i ddyn? Be da chi'n meddwl ydw i? I fod yn gwneud ffasiwn bethau. Mae'r sail yn mynd adre. Mae o'n deud wrth y brenin benhadad ar ei wely, wyt ti'n mynd i wella, meddwl fo. A wedyn mae o'n cymryd gwrthban a'i wlychu o, a'i roed ar ei wyneb o, a'i ladd o. A mae o'n mynd yn frenin yn ei le o. Yn mynd yn frenin yn ei le o. Yn natur ddynol, gyfeillion. Yn natur ddynol, mae o'n mynd mae o'n medru disgyn i le isel iawn. Nid o fi sy'n dweud, Iesu Grist yn dweud. Iesu Grist yn dweud. Mae'n dweud hyd yn oed yn ddisgyblion. Os a chwi yn ddrwg, meddwl fo, a dyna mae o dweud amdano nhw, os a chwi yn ddrwg, a fedrwch roi rhoddion da i'ch plant, pa faint mwy yr hydd eich tad nefol yr ysbryd glân. I'r rhai sydd yn gofyn iddo fo. I cofio gweld yr adnod yna yn Jeremia 17 am y tro cyntaf. Y galon sydd fwy ei thwyll na dim. Drwg diobaith ydyw. Pwy a'i hedwyn? Pwy sy'n nabod ei galon ei hun? Mae'ch pechod wedi effeithio gyfeillion holl gynheddau dydd. Tydi? Pan mae'r Beibl yn disgrifio'r cwymp yn y dydd o bwyteu o ffrwyth y pren a bydd ei farw. Gyfeillion, mi a y marwolaeth yna, y cwymp yna, y clefyd yna, yr hagrwch yna, i bob un o gynheddau dydd. I'w galon o i lechu. Wrth gwrs, mae'n heddaioni i'r byd yn does. O beth yma daioni i'r byd? Siwr iawn bod heddaioni i'r byd. A weithiau mae bobl sydd ddim yn Gristnogion yn gwneud daioni mawr. Achos mae gan Dduw ei ffordd o atal drygioni yn y byd yn does. Mae gan ei ffordd o atal drygioni. Mae gan ei gyfraith a threfn mewn gwledydd i'n un peth. Mae di roi cydwybod i ddyn. Sy'n ei anesmwytho fo pan mae o'n pechu. A mae'n effasiwn beth a common grace yn does. Gras cyffredinol, dylanwad yr ysbryd glân yn y byd. A mae hynny'n beth yn gallu bod yn beth gwych yn tydi. Yr ysbryd glân ar waith. Hyd yn oed yn mywydau bobl sydd ddim yn Gristnogion. Mae'n ymweld, mae'n effeithio, diolch yn gwneud i gartref, achos dim ond yn y Cristion mae'n gwneud i gartref. Mae'n taflu ddylanwad. Mae'r peth yn cael ei atal. A pan mae Duw yn tynnu'r dylanwad yna, mewn barn, da chi'n gweld y gwahaniaeth. Mae cymdeithas yn newid, mae'r byd yn newid. Da chi'n gweld yr erchyllterau mwyaf. A mae dyn yn cael rwyd hynt i ddilyn i amcanion ei hun. Mae'n broblem i'r Cristion di-ffiant yn dydi sydd wedi gyfiawnhau. Mae Galatiaid yn disgrifio gweithredoedd y cnawd a ffrwythau'r ysbryd. Yn dydi?
A mae o'n deud wrth Cristnogion i chi gael eich arwain gan yr ysbryd. Peidiwch â mynd a byw yr un fath a fel oeddech chi'n byw o'r blaen. Byddwch yn wahanol. Yn Colosiaid mae o'n deud, marw hewch eich aelodau y rhai sydd ar y ddaear. Nid i cuddiad nhw, nac e? Nid i cuddiad nhw. Da chi'n gweld, yma dyn yn gwneud yn cuddiad i bechod, ond i marwhau nhw trwy ysbryd glân. Gyfeillion, di hyn ddim yn rhyw ddiwinyddiaeth ar uchel. Da ni wybod o'n barod. Hwyr a bore dymuniad. Beth ydy dymuniad yr emynydd? Esgyn ar adenydd can. Ar ei ddiw mwyn fy ngheidwad. Roddi mi be? Roddi mi galon lan. Diom gynna fi yn barod. Diom gynna fi wrth natur. Diom gyn neb wrth natur. Iesu Grist yn dweud, gwneud byd y pyr o galon. Does na ddim pyr o galon yn y byd. Dim ond yr rhai, y mae Duw, y mae'r arglwydd Iesu, y mae'r ysbryd glân yn pyroi calonau. A mae hyn yn waith sydd yn parhau yn tydi. Fedrwch chi gael eich cyfiawnhau mewn eiliad. Wyt ti wedi credu yn Iesu Grist? Wyt ti wedi dod yn Gristion? Mae Duw yn dy gyfri di yn gyfiawn. Wyt ti mewn safle a sefyllfa wahanol, cwbl wahanol i'r hyn o wedi o'r blaen. Mae hynny'n wir amdana ti. Wyt ti yn Gristion? Wyt ti yn wir Gristion? Wyt ti'n wir blentyn i Dduw? Wyt ti'n deud ein tad o'r hwn sydd yn y nefoedd? A mae o'n dad i ti. Ac wyt ti'n gwybod i fod o? Wyt ti ddim yn berffaith? Mae yna waith sancteiddio yn dy fywyd di. Mae gen yr arglwydd brosiect yn dy fywyd di i dy baratoi di ar gyfer y gogoniant. Nifer o'r galon. Ond wrth gwrs, oedd y Pharisee ddim yn credu bod o angen hynny. Dwi'n berson glân, fyddo fo. Sbiwch, mae'n cymryd ymdrech fawr i fod yn glân. Dwi'n gorfod gwneud rhyw, ydych chi'n gweld, dwi'n gorfod cofio molchi o hyd, ond cymellai bod i yn cosbi fy hun i wneud hynny. Dwi'n lan. Dwi'n dda. O, twyll. O, twyll. Hen dwyll y galon. Gyfeillion, dyna oedd nodwedd crefydd y Phariseiad. Oedd yn tynnu gair Duw i lawr a gosod i draddodiad ei hun yn ei leo. Os yw hi'n ei wneud, mae gynnon ni'n traddodiad, mae gynnon ni yn syniadau modern, mae gynnon ni, da chi'n gwybod, diwylliant y gorllewin, i roed yn lle y datguddiad dwyfol. A fedrwn ni wneud rhyw grefydd sydd yn siwtio ni i'r dim. Neu alw fo'n Gristnogaeth, neu beth bynnag wrth clicio ni, neu cael rhyw ymysgedd os ydych chi o grefyddau. Dych chi'n gweld ei halw fo'n beth da ac yn beth goleuedig ac yn y blaen. Tydi o ddim? Tydi o ddim i rymu gair Duw. Tynnu danedd i eiriau fo. A fedrwn ni wadu mewn mae'r arglwydd yn dweud am y calonna ni, yn hangen, am sancteiddhad, am y glanhau. Gyfeillion,
oedd crefydd y Phariseiad yn bod iddo fo osgoi bod angen yr arglwys i Grist a'i groes. Mae hynny'n dramgwydd yn dydi. Mae'n dramgwydd heddiw. Mae'n dramgwydd yn y byd. Iesu Grist a'i groes. Yr hoelion, yr gwaed, yr aberth. Dicter Duw ar ei fab. Cosfedigaeth pechod ar Iesu Grist. Yr aberth sanctaidd. O, mae'n dramgwydd. Ond mi ddedodd Iesu Grist trigaredd yr wyf yn ei geisio, ac nid aberth. Nid rhywbeth mawr da chi'n mynd i wneud dros Dduw. Ne? A meddwl bod chi'n gwneud ffafr â fo? Trigaredd yr wyf yn ei geisio ac nid aberth, canys ni ddeithym i alw'r a'i cyfiawn, ond pechaduriau i edifeirwch. Mwyn ei enw gyfeisio. Amen. O'n i derfynu trwy ganu yr emyn. Be di'r rhif rwan te? 1940 ti'n tybied. 1940. Anweledig rwy'n dygaru. Rhyfedd ydyw nerth dy ras. I dynnu fenau di mor hyfryd o'i bleserau pennau mas. Bleithos fwy mewn 1 munudyn nag awneithau'r byd o'r bron. Enni chit eisteddfa dawel yn y galon garreg hon. Chlywodd Clust, ni welodd llygad, ni ddaeth i galon dyn. Modd ychmygu chweithach deall, natur dy hanfod di dy hun. Eto, rydwyf yn dygaru'n fwyd a dim sydd is yr holl. Ath ei hwnt i ddim a glywais, neu a welais y torioedd. Uchder nefoedd yw dy drigfan, llawer uwch na meddwl dyn. Minnau mewn iselder deiar, bechadurus weilaf yw. Eto, nes wyt ti'n hennau, ath gyfeillach byr sydd fwy a chan gwell pan fyddi bellach. Neu cyfeillach benna hwy. 1940.
Mynwch efo fi gyfeillion. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, ac yn deithas yr ysbryd glân, a fod o gyda ni o'r awr hon, hyd byth. Amen.